Akhine shikthekevilo. Sin no more. Timi kutomo no kümsükeu ye, pastor lono kuchekeu ye, akhine sham kum kumo gane ipi kümsükeu gha chengini. Alhou tsa gospel hipau ye, yeghono lokeu, too good to be true, but true. Ala tsa pe aghi kipu ye Alhou tsa ye. Tono Ampeu Jisü ghi, pana gospel atsa kivi pu ka pe sa ighi pu lo pighi kela ye, ayeza kütsü chekemu kono. Musa ayeza ikhilu chekemu kono, pa ka pe cross lo ye de. Hiye kumo keu sham na bi. Ikemu kuchou tsa Alhou tsa hipau ithivena pa ye, nono kuchou ithivena pa ye. Kuchou no okha khipevena ye. If you know the truth, the truth will set you free. Alhou tsa ithive, Alhou tsa ikhiluve pu khakhi phemla pi ala tsa kini. Khakhi phevena ye. Amen. John atsa kivi akedo 5 aru 14 lo. Alakhi Bethesda. La Bethesda ipi keu alakhi ache. Ipu a tipau lo pakta keu akichikhipu akümzapu kümla lakhi ache keu ye. Kughou Alhou kungumghono, kungumghono ighipüsü, aisukcho tipau sukcho ingeno, azü tipau sükütha ingeno, tipau ghulo kilo küsükinimi saikinu khu atughu azü tipau lo ilo lungeno, aisukcho tipau lo ilo lungeno, ilo tughu ye viveche ishipe. Ku küsüna saikinu pai viveche. Ulo lakhi Ampeu Jisü no Bethesda isukcho tipau lo kela ye, pana timi tishi je hi gholo, pana timi lakhi pakta shi ithulu ke, timi tipau ye Ampeu shighi tache sai. 38 years e mamil tsa kugine. Ampe shighi tache pa ye sabu, ighono weak, ighono mkemleve keu, azü kono Ampeu kungumghono, kungum ne ighipüsü azü tipau, aizü tipau sukcho kena tipau lo kela, pa ye tipau pa kena tipau ilhelo, ne pukapütsa, ne pa kile bu shil chomo. Ampeu Jisü no timi tipau süne thuve, thuvelo. Vilvelo. Ino shipi vatsa ke. Kima tsa lakhi shipe. No ye vivai. Hino hilau ye, kiwala lhoksa oshou ighipe monike akhine shikthekevilo. Kümtsü no piju akhine shikthekevilo. Ovekeu lo ghi ne hipau tsa va. Nya ina lhotsa pe pi akikimi akikimi lono ti de thalbeng yeghono ne tipau. Ashe hethave, hethave moku, ashe kikhlani pi ochengine. Ike Ampeu Jisü no timi hipau Ampeu shighi tache sakeu shipive keu lo kila. Ampeu Jisü no hi shipive keu le piu ye. Hinguno alhoksa oshou ikuna sake ghenguno itheye akhine shikthekevilo. John atsa kivi akedo 8 ajo 11 lo. Farisi mqono ayeza kütsü chekemu qono, totimi lakhi, totimi kemu ke topumi kene, adultery pa nyono, topumi kene, topumi lakhi, akimi akimi lakhi no, kütami sasü zaghi kela no, shipu salaghi kela no, kughalu ke totimi tipau, atotiu tipau kugha pesü Jisü lau sahipu, kishivenge akütsü, kütsü chekeu. Mosa no ayeza ningu tsüpa keu kiqhilo, hitoi adultery. Akimi apula ghi kütami sasü zükeu kughala na paye atui kipe ve khime masa noku pingya. Ampeu Jisü no pikeu ye, nongu khuno akipimi kahage no, timi tipau pa ghi no atu pesü atu tipau shove pukulo. Pu Jisü akipi shikhope ngove. Jisü no akipe khe ikughi ke ulo kila timi khumu kahage ve. Atu tipu lo, hipau ko khila wa ke. Anong kümtsü uvai. Khumu kaha vai. Ampeu Jisü no atu tipu le pikeu ye. Ishema ye, nigha kipimo tsa mo. Ovelo. Kima akhine shikthekevilo. Ampeu Jisü. Ampeu Jisü keu akhine shipa venge uno pa khütsü maye savege na pa mpighi nigha kipimo tsa mune. Ikemu akhine shikthekevilo ni. Ove, akhine shikthekeve. Atu Corinthian mi akedo 15 ajo 34 ina English Bible la sala. Kongsim Bible la de ta chimsham. Ike hile Apostle Paul no bagwe, a way to righteousness. Achipi kalve keu lo ita thukuvelo. Ningu punu ktheva mo. Ningu Jisü Khristo ikhilva akemo. Ningu ye khalva khakulu keu shiva akemo. Ningu ye Khristo mi epena ba ye punu kitheve kemu ko pesü Khristo mi epenge dono. Christianity is not by religion. Christianity Khristo mi epenge la biological birth aza kolono punu Khristo mi shu punu chemoe. Mo punu kithema sai. Punu kitheve angno tino Khristo mi. Ike ningu no Bible kikina Alhou tsa kikina ithulu akeu ye punu kitheve kemi ye pana ye achipi kalvai, ningu ye righteous vai. We are not sinner anymore. Tighenguno Apostle Paul no pi akeu, awake to righteousness. Achipi kalve kelo ita ithukuvelo. Aviza kelo. Ita ithukuvelo. Ikemu. Sin no more. Akhine shikthekevelo. Sina ningu atsa toi bo kanye. Akhine shikthekevelo. Ningu no, atuku John akhedo 3, ajo 6, 8, tokulo John baye. Ningu no lakhi ishi ithulu ani. Khuno akhine shinyena, akhine shichekemi ye, pa ye Alhou kumoe. Alhou ithivekemi Alhou limpo ye, akhine shichemoe shipe. Ningu ne shiniwe. Galatian akhedo 5, ajo 19, 21 lo ku pengilo jine. Ningu no Galatians chapter 5, 22, 23 lo John baye. Aghungu khati. The nine fruit of the Spirit, ningu alokutip jen la. Love, joy, peace, long suffering, goodness, faithfulness, gentleness, self control la. Ikemu tipau simzala ghungu mna nyo. Tipau zu, ningu no juke lo kila. Ajeli 17 mention chipane. Ningu lakhi june, ajeli 17. Atuku pi akeu no adultery. We, timi lhoaye, timi lhoaye, akhine lhoaye, ipu ko keba ngine, adultery, shi zeki toi. Akibo shive pu, kütami sasü zikeu, kiptimi na totimi nam, nye, thin adultery atuku no. Fornication, ipi akeu no kisim tsala ye, atsa, ikono alo shi pegla mo ye ni kimem tsala ye ba tsala. Fornication ipi akeu no akibo shimpi lono kütami sasü zikeu. Betalon le. Aküthü pi akeu no uncleanness, mithemo keu. Mithemo keu nga, akhine pi ana ba yalo, kutomo aiji, drug, tipau shi pi ajen shi, ishi ningu kümtsü shune shangine. Uncleanness, mithemo keu, we, ningu, abidiu pi akeu no lewdness. Hipau ye, hipau pi akeu ye dirty. Mithemo keu gholo akiniu no immoral. Mom sexual behavior. Mom lustful action. Mom lewdness pi akeu ye atsa lhoksa pi keu. Mchomi kutomo na. Kichimi kepu, ighimo pu atsa lhoksa. Khisa ghola no atsa lhoksa. Ighono, ni khini la keu tsa picheni la. Hipaqo ye ashi lhoaye, akhine lhoaye mani. We thalani mo. He Kristo mtsa pi mo ke mani ne. Lustful behavior. Ni khomi ighono lo. Ni khomi ko hegela aphimni shagnam. Ighono kiti khi ghichi. Ikemu fashion ye akhine pa moine, fashion ye alo mo pa, fashion ye kuna lo. Nono inpuno aphimni kivi alo keu pe puangu ni ghi inpu ju alo the. La. Ine tishi puangu inpu ghi ju alo the. Ipu te akimi anpu dolo tishi masa. Ipu te tine kuna lo. Ikemu fashion khami ye lust. Timi pela, timi ye ti ship save pe chekeu. Timi kükümsü pe, timi kükümsü ship save chekeu. Titoi keu phimni qo ye, ningu ye, tipau kapesü, alhoa ye tipau kapesü, lewdness pangi chue. Ke ningu alhoa ye tipau qo, ashi lhoa ye pangi, ashi lhoa ye, akhine lhoa ye puka ye pangi. Idolatry, asümla keu, atumla keu, ike shi ye asümla keu, atumla keu chumue. Timi kutomo no pisa mlau vekemi kanye. Timi kutomo no new mobile phone mlau vekemi kanye. Kucho kucho no asümla keu toi puja shamue. Ikemu ningu no tipaqo no akhoto shive keu, anything that take place of God is an idol. Keu keu mu Alhou aluve keu ye, tiye idolatry shivai. Tiye arju shivai. Betalani la. Akiniu akütsüghono sorcery. Ighono kutupu kuma sani, sorcery ipi akeu witchcraft. Ningu Nagami qo, ningu Simi kutomo no, ningu hipaqo akhoto shive keu. Sorcery la. Momu, ini shipikela timi kutomo no, ijamlo shimamta. Ikemu Alhou je kupu sorcery shikemi timi kutomo ani. Ighono kutopu kuma sa tiqheli atughude pu, aghungu tiqheli ipi akeu lo la. Ighono aghungu loksa ghi kümzap, aghungu loksa kümzap timi gholo mlani. Pu tighono timi veu kübangwa ani, timi veu shipüsani. Kutopu kuma sa. Hatred. Kimthi kile keu. E, khriya, panaye, panaye, ipi la, kimthi kile, e, Khristomi pu, nye Khristomi ke, nye Alhou ithile kemi ke pu, nye lhoaye, nye na khai keu, nye tsa pi la, timi mithi, khiche keu lhoaye. Che. Contention eba nge, contention eba nge ku ba nam alo kutu timi sasü disagree shikeu. Timi khami ye kuala sports hona küptsa la bi. Timi khami agha na ba kighi ipeghi venani. Picnic ta avhe kuju, timi tipaqo ba tighi kighi ipeghi venani. E khija la akipu kuala shani, timi tipaqo ba akipu na ipeghi venani. Tipaqo kapisi contention mangi. Alo kuthu lo timi qo lo disagree shikeu. La, igho kuma mo, e mo mo keu la. Contention. Jealousies, anhe kushu. Aghamino, ikisau pau no, gari kivi khilge, aki ale kivi shilge, anhe shikeu. Ye ningu ai kum kumo kasha nyemla. Hiye, ashluhaye, ashluhaye. He kode, ashluhaye, akhne luhaye. Ige, hito ige luhaye, nilo la gada pa hesh. Hapi masa ye manye. Kristo mishipuno manye. Nye. Number 10 la kino outburst of wrath. Amlo kirde ya. Kubanya amla hena amlo de kula. Kaka ni dichige. E de shimo manye. Ye di outburst of wrath. Amlo kirde, aj kirde, kasi kumla kula. Chi kakino selfish ambition. Ili kere, uli kere kumsugyo. Ina faida shiva masa, ina ala shiva masa, ina alo kivi shiva masa, ina tul va masa, alo kutu i, ni, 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 ebigyo, selfish ambition. Number 3 kin le bagyo no dissension bagyo ye. Hiri, ishi bagyo de contention wala ke. Ikemu aküküpüna disagreement hipaqo vecheono timi dolo kije thaye vechekeu. Ye Kristo mqo, ikuna khutto shani. Nye Kristo ve bange bu ningu dolo kije thaye vekeu. Ni mqo kta, para mqo achi bukmo, kishiye, kishimo, lai. Tibo bange. Hito yul haye, bu nye Kristo mge bana je Kristo mge ne. Te Bible le pitsi bange bu. Yo tanani mo. Bible le pitsi banye. Kristo mi hito yim na Kristo mi ne. Hito yim ka, hito poko ka ma sa ne. Tina Kristo mi no chu kutro Kristo mi ebena ma ye. Nyunge hipoko takhi Bible le ku bange hipoko juma sa ye number 3 tina bange no heresies. Kutro kumo keu kükütsü. Ite timi kono nye heresy. Nye kutro kumo kükütsü. I am 100% sure. Nye akhe zala khe nye ino kütsa keu nye aul ho tsa kikine bai. Nye akwa ho za ba mo. Nye tradition. Nye pasü, nye culture, nye ka me keu tsa ba mo. Nye kichim tsa ba mo. Nye aul ho tsa bai. Ke nye 100% nye ighi mo ne bai. Ko nye ke holo la kiye iu khakulu sa suk shol nya pi. Nye de amulo lipu mo pu bai. Ikem kuchou kumo keu ashu luhaye, akhne luhaye, hega ngine. Chirip dina ba ngine envy. Timi naghi keu nigha aghi shi. Timi ne pigha keu nigha aghi shi. Timi naghi keu nigha aghi shi angeno we. Mtha ngemu, kumo ba ngemu tipolo chen shi. La, ike iku ngwa ka ba ikhe ma sa ke ba nge. Timi na Toyota company ba ngeno, ni Toyota company ba ma sa tipo ta mo shi. Inoku la, inoku angeno tipau lo amna ki, keshili keu. Ike envy ba keu ye, timi na aghi keu na keu pen shi keu, timi na sha keu kümtsü na keu shin shi keu, tini envy ba ngena, kete Kristo mlai kumo ke ba nge. Murders, murders. Timi pithi ve keu. Ite nyungwa asatu alka, kugena chaku kapes timi hekhiva mowa. Ike bu nyungno timi chipiu shikhove za keu ye. Nyungno timi chipiu ikhilve za keu ye. Te timi hekhive keu ba pike. Achighi tsüghono ba keu no drunkenness, chumzü keu, shomzü keu. Chukümzü, shokümzü hipau ye Kristo mlai kumo ena. Ipu hiye akhne luhaye. Number chighi tsüni la revelries ipu ithulu ani. Ike hiye ku bani namla ina dictionary la ki vishi phugela ye. Ighono party shiki ko hele sasa gina. Ighono noisy party shiki la mom chukum shokum zighenguno gathering shikeu. Tito keu achen shi ningu. Ni Nagami luhaye la bange. Party shinge ghenguno ke koho kumghono beer ye kumkumo bena beer ye lekhe keu bange. Sim ghenguno Nagami ghenguno ithe beer ye kumkumo banna. Nigeti kumkumo kilo no ti beer ena party shikeu. Ni theology kimghono sada chumla keu no gul pesa husu keu le. Gul pesa husu pu au sa je pio kala no. Kuchona bangine Bible colleges, theology colleges kutomo lo mom ningu Alhou khe akimi kutomo no gul pesü au süke ghili shipu ti sada chani cho. Vethalanchi. Tito keu pange. Ike rivalry sepa keu ye. Achipi kumo lono kutupo kile keu. Ike ti ningu no akhine luhaya, akhine luhaya pa keu ningu no Jonah pa ye ti hipoko ke pange. Akhine shike vilo. Hiye Kristo mluhaya kumoi, ipi akeu ye ti hipoko pesü pangine. Jonah tsa kivi akeu to 3 ajo 6, ajo 8, ajo 9 lo Jonah pa ye ajo 6 lo pa keu ye. Hile pa keu ye, lakhi ningu kümtsü phine, ithulu ani lai. Kümtsü phine, 6, ajo 6. Oiso, Alhou tsa ipe ghono tsakhi kümsü. Eni ngo Kristo mike, eni pagna yelu tuki mike, eni na ke, evangel hile Bible le ba no, kuno no Alhou lau, Alhou sasü kime be ajenge no, para ya akhine shau ve chemoe. Kuno no akhine shau ve nge no, pa ye Kristo ithulu ke kumo pu, ithike ke ithim phe ban chibe. Eni ngo ya ambe akheno mko bi kana, akheno mko bi kana nge mu, ya, hilau chefe no gawe. Ningu ampe akheno mkupu nguno kuto ningu chikili ane de. Ne timi timi samu kine, ikemu kuchou tsa bange, ningu chikili ane shi, ningu ye nina chipi, lekile, lakhi na lakhi, lekile la, ningu ye 125 years gha nguno ningu dolo kishi aküpüna ipeghi pa bane de. Ikekile ningu ike pishpo jupu aha, kumono ka, ningu abo thulono, A, B, C, A, P tipau lono huthuni akeno ka pi, ningu huthuma sana de. Ya Apostle Paul no mütsümishei keu. Ningu ye timi kutomo no Alhou tsa gospel wu elementary A, B, C, D kini tha phe bana shiwe. Kemu ningu ye A, B, C kini tha pu ningu ye pa ta keu ningu ye graduate shiwe kemu kini shi. La, ningu ye aküpülü khüla ayokulu lo ningu ye tipau lono pa ta keu timi pikile kichikhi mtha bana shiwe. Ikemu kuchou no pulani, kuchou no pulani, ebe na maye, ishi ningu no Alhou ye church ni te ningu no pighi ve keu lo, ningu no tipau lo chupko na paye, ningu no niri kini sichile ve na paye. He ningu kümtsa kho kekhe shive masa no va. Ino ma kümthau shive masa. Ino mtha keu shive masa. E ino mpimi ani mpive na, ina kho ngove masa. Bible na bia keu ye, ye nongu ni thike kumo pu, ni thulu ke kumo pu, nongu ni mtha pe, mtha pe mane. Cho. Itaghi ajo tachile pinye. Khu khumu akhine kümla shiche keu ye, tagami lau mebe. Ningu akhine ke, akhine ke, hina akhine ke, akhine shikelo, shikelo, shikelo ipi bani. Ikemu, pia ikemu kutomo no akhine lo haye peri kemeni. Akhine lo haye peri. Timi ye, ino kutomo no pi khine ngem. Hile Bible le bagyu ye, akhine ke, achipi kumo ke, ipi ithi tha, ai shije kemi ye, he tagami lau mebe. Tagami lau. E pana ye timi lhoksa me bamo Bible le bagyu ye. Pana ye tagami lau. E atsa lhoksa la. E pana ye kümthami ke ti bamo. Ikemu khu khumu akhine kümla shije keu ye. Tagami lau me. Kughengu tagami ye abo thulono akhine shisi ighivai. Ipa Alhou nunu ighi keu ye, tagami kümla qo kütsa vesü ni ighi. Ampeu Jisü ni ighi keu ye, tagami kümla akhine lo haye hipaqo kümtsü kütsa vesü ni ighi. Ajo tokulo juniye. Alhou nuli shiluve kemi ye, kunomu akhine kümla shiluve chemoe. Kughengu Alhou lhoaye ye palolo ani. Kümtsü de bijo Alhou lhoaye palolo ani. See, Bible le bagyu ye Alhou nature, God's nature. Pül chekemu lolo Alhou nature auve cheni na. Amen. Tono Bible le menishi, if anyone is in Christ, kuno Kristo lo la ingena, pai lhokhi kithe shivai. Pai lhokhi kithe shivai. Ikike tipau ikike ye Adam lhoaye, mubi te Jisü lhoaye, ni lolo akimi masai. Hile Bible le bagyu ye. Alhou nuli shiluve kemi qo ye, pana ye Alhou lhoaye tipau, pana lolo achiuve cheni shipe. Ni Alhou lhoaye, ilolo pupu, ni akichipu, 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 Akichibo mo nani. Nye Alhou lhaye ilolo bu, nye timi jumthi mo nani. Alhou lhaye ilolo bu, nye timi dolo kije thave keu tipau, shi keu tipau, khilemu shi mo nani. Alhou lhaye ilolo bu, chokümzü, shokümzü tipau, shawi keu tipau, khilemu shi mo nani. Ti Apostle Paul no shi keu tipau la, awake to righteousness. Achipi kalkulo, achipi kalve keu alo, ita ithuvelo, ebe keu tipau bai necho. Ithe kimighi ni. Ishili ningu no atu John ithe, atu John la pisi de ketoi. Same book, same writer, hile akeu ne ba keu no. Tsala, atu John akeu la kya jo tache. Tsala, nino ningu ye akhne kahai ipe ye, nili kini pishikani. Ishili pikeu no, ishili ajo küthü lono pikeu no kupete, ajo tsügho tache toku lo pikeu no kupete, Alhou nili shive kemu panongu khile makhne shichemo. Le, chemo de. Kela ta hile ne pikeu no, tsala ningu ye, akhne kaha pia ye, nili khi ni pishike, auve ena, ni lolo kucho khai. Nye punu kitheva ke ono, nye Alhou nuli shiva ke ono, nye khilemu shipi machu, epi pamo kene. Ti Bible kikine pa kikike. Nye kikine na nye, nye ve kikine na nye. Ikemu kuchou no Alhou nuli mko ye, ikikive ke aula na putho ve chene. Kile zau ve chemo ke mani. Itaghi shipi ve ke alo, itaghi abanye pho ve ke alo, itaghi nye pho ke chemo. Ine ishi timi lakhi lau alhoksa shiva ke, akipimi khuve pu, ikjo tola kila shive pu, itaghi same mistake kitami kachi muye mani. Avi za mole. Alhou nuli shive ke, nuli mko ye, pana na akhne shive ke kula, kila ajo tokulo ne ba ye, pana ye pana akhne pheve pu, itaghi pana khulu hayi pu kilsu ve je. Ike tono, hile pukave pu, hile achipu shive, itaghi hi pukave pu, hile achipu khuve, timi khami ye, ine pana pukave pu, itaghi achipu khuve, ipi me kanishi. La, gele Bible hile pa keu ye, Alhou nuli mko ye, ikikive nam, ita ithukhi theve chene. Tile zau ve chemo, tipo shipung thau ve chemo. La. Tipo pa keu kiki ye, kuchou no Alhou nuli mko ye, they do not live in continuous or habitual sin. Continuous sin ebe keu, habitual ebe keu ye, enye khila mono ka, enye aji khila mono ka, enye akhi khila mono ka, enye khila mono ka, ebe keu tipo kumo ke mange. Alhou nuli mko ye, punu theve ke mko ye, Alhou ikhil ve ke mko ye, pano ye Alhou ye tipaqo kilisü uve chene ebe. Ike hipau pi akeu kikhi ye la, ningu ke thani ye, hipau pi akeu kikhi ye. Ita ina Alhou tsa pi akeu po tsa kini mona pa afiu sivena sa keu ine ishi pinchani. Hipau pi akeu kikhi ye, nono akivishi hitoi keu lo kutoku pui khitiki achipiu khilvang no, no ye khakulu ithulu nani ipi amo kini lani. Methalani mo. See, good work didn't save us. Akümla kivina ningu khalpa pa mo. Ikemu, we are saved unto good works. Simza lo shipila mo keu, ine kimim tsana vai. Akümla kivi shikhi keu ghenguno, nye khakulu ithulu pe pa mo. Ikemu, Alhou no khalpa keu ye, ipe lo akümla kivi kuchou khuve pe nya ye khalpa ne. Tishil pighive keu lo kübang ve pumani le atsai pu pista ngine. Ningu ye khalve kemi, ningu ye Christian ke ipi bu ningu no akhne shau ve na shaba ye salvation wu testimony khile anya. Where is the testimony of salvation? Tongmi nye khalva, nye punu theva, nye Christian ke ba na ba ye. Nye iluhaya, itsapi, igu sheghini iluhaya, toka kümtsü khalve keu testimony aghi masai. Khalunge ghenguno, no ye alulo ke ghenguno, no na achipi shikhi ke ghenguno, no na yeza ikhulu ke ghenguno, no na fasting lu ke ghenguno, Alhou no khalva tsani kumoi. Ikemu ko Alhou no khalva tsa keno, Alhou no khalva keno, ko no punu theva keno, no ko no khakulu ithulu va keno, no ye khalve keu testimony tipau pighi aghi ve masai. Le, nye ningu ye Alhou akishilo nye khalvai, nye punu thevai, nye khit theve keme, nye tishive keme, nye tipano koi, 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 o testimony khile anya. Tina kotoe, testimony khile anya. Ishi direct engineer. No puka chemu vama. No chumzu chumzu chemu vama. No shupu sala chemu vama. No o kumo keu timbu no sala chemu vama. No timi jo hane shuche keu tipau shichemu vama. No aghichi poche keu tipau aghichi pochemu vama. Ogo kuma mo ikhi o sala pkha keu tipau no shichemu vama. Ye testimony ange mo kya? Ina pula keu testimony tipau nya ange mo kya ipi tipau no ighono akhoto shani. We, akümla kivi ne, akümla kivi kuchou xükeu tipau no, this does not cause salvation. Ikemu, but this should be the result of salvation. Ina akümla kivi shikeu, ina alo shikeu, ina kuchou xükeu tipau no nye khakulu ithumlai. Ikemu ko Jisü Khristo kupukin vecheu, kupukin lono aküpül vecheu nye khakulu ithulu va keno, tithiu ye nye result aghi masai. Amen. Nye result aghi masai. Nye akchil khen nye puluk thevai, nye khik thevai, nye Khristo mike pitipuno shinchemo. Ikemu kughou, nono kutoi kutoi ni khini aghila anam, nono kutoi kutoi kuchube kütsüla anam, Ampeu ni thele pu, nono kughou Jisü Khristo ikhil va keno, nono Jisü Khristo ikhil vekeu thiu ye, Ampeu Jisü Khristo no ighikeu ye, akhine tipaqo kümtsü shou tolve peni ighike, noghi akhine shou tolve akmasa. Ampeu Jisü ye hu topi mhu sala aghi keu tipau akipini tsümo kine. E nokshe tishile. No akipo shibe pu no tishimo kemu shana ipi akipini tsümo ni. Ampeu Jisü ne pikeu nya akipini mo tsamo ni. Ikemu akhine shi theke veni. Ego na lo kemu. Ningu akipini tsana shi. Ningu akipini tsa ghekcho pini ghekcho pu tithiu no. No kili mo na ba ye. Sasü mo akwa hola, sasü mo akwa hola, sasü mo ben shi. Ima Ampeu Jisü ne shikeu ye. Nya akipini mo tsamo ni. Ima akhine shi theke veni. Atsa kivila. E ningu tsakü phushi ghana ba ye. Ningu kü alaghi ku kenam ku kena le lhoksa ka pakta kule ki khakhul ve. Ikike Farisi mqo ye Ampeu Jisü no, o akipini kha kemu pa na atu tiu hipau sho atu ve pula nye ipikike. Ino ovikile vana, nisim kutomo na atu kibe ve khirinje, nisim shage. Le. E, nye kile ma khne somo ke puke. Kupa na atu shinge puke ku hakishi atu tiu hipau ve khirinje nje. Tiu Farisi mqo ye alo, ta Ampeu Jisü no panongu rebuke shiche. E no ngwa pkhim koko we. Ikemu kughou Ampeu Jisü no atsa tipau kina. Panongu lo kuchou kumo keu kutomo achene de. Kekini shi keu kutomo achene de. Ikemu tipau la panongu ya kuchou shi shi. La kikilo kwa kha shi. Akipini tsümo shi. Lo akhine shi apike sha. Ampeu Jisü no bagi shi kevelo. Akhine shi kevelo. Puka chaga ye puka kevelo. Chumzu shumzu chaga ye chumzu shumzu kevelo. Shupu sala chaga ye tishi kevelo. Timu kumomu achikwangu kashighi chaga ye tishi kevelo. Ili kini justify shine shikeni kumukone. We are justified by grace. Alhou kupukini no ningu justify shivai. Tia aküpül vecheo no kini. Alhou kupukini no aküpül vecheo ningu justify shivai. Alhou no ningu khalu tsukeu ye la ashaka shinja. Alhou no ningu khalu tsukeu ye ningu na akhine shimo veke ono ningu khalu tsukeu kumukini. Yeba Alhou no ningu khalu tsukeu ye, ningu no ni küpül panu Jisü shou pükhu, panu Jisü ikhilu ke ono ningu khalu vatsani. Tishikeu vecheo itheye, ningu vela khilemu akhine shikthebe muveni. Amen. Ephesians makhedo 2 ajo 8. Tokulo no ishi piani we. Tsa, kenjine. Kughengu nongu ye, aküpü vecheo, kupukini lono khaluvai. Nongu ye akümla kivi lono khaluvai ipi amoe. Nongu ye ami kuchou lono khaluvai ipi amoe. Ikemu aküpü vecheo kupukini lono khaluvai. Phikhinye, ena hiye nongu ampi kagha lono kumoe. Nongu no pukaptsa ke ono kumoe. Ikemu Alhou no tsükeu ghoke. The gift of God. Ya gho, asakhu kumo gift. Asakhu ipi na pa kenani, agho ye kümsa ke. Ikemu Alhou no agho tipau peghi ye panu Jisü ji kapesü qhipe pangi. Tsükeu ye kümsa no ningu tsükeni. toku lono vekeu no ninye. Akümla lame ithulu keu kumoe. Kümtsü no pisho. Akümla lame ithulu keu kumoe. Chue. Khu no ma akümla keu lono khakulu tipau khepe pamo. Alhou no kümsa no. Tono Alhou no pau kupu kini pesü ningu tse. Tishi anguno khu pelomu kheza laki pe monye ke. Alhou no kümsa ko tsü, kümsa ko tsü keu ye la. Panu Jisü ji kha pesü khali pa ngai, ningu kümtsü akeu shikuni. Hallelujah. Sina kichei Alhou tsa chilu. Ena ina ingena. In nongu le pinchane. No kuchou no khalva kema. No khakulu ou shilva kema. E thire ki thiu ne ithina pithono e bega ba tiona kipul kha. No de khamla. Kum kahai keu timi ani pütsa, ipi timi na aküpüla manu shi. Aküpüla ipi akeu oli keu shou pükhamo, okümla keu shou pükhamo, ikemu Jisü no cross le keu shou pükhanye, nona ye theve keu timi na ithina pithono, ipi ana pa ye, no de pula mo no aküpüla kha. Ikemu, Ampeu Jisü na, ikhine kümtsü pano luve tsake. Pau achipi kalvi keu tipau ne itsüvake. Nye Jisü vecheono nye khalva pütsa, ipi nono pula gha, no khakulu tipau shi. Kuchou kuchou no hipau pulu lagha na bai. Akhine lo haye tipau shotolu ve masa kini. Kuchou kuchou no, kuchou Christian shingene ningu ne. Dhorom tsükpe ngo puna lai. Achi ye Christian ge bu timne ni sasakhan lagi tipau. Tito yu Christian shimuni ne. Kije isna Alhou tsa chulu anye. Nyo pelo kuchou kuchou tsa chulu bu. Jisü khulu bu isna, Jisü khulu bu pinchane. Nono Jisü khulu na naga bai. Isna, opelo kuchou kini khulu pinchane. Nongu vele pape akighini shi pinchane. Nono pula ai. Akighini pono khalini mo kene. Ikemu nono kuchou kuchou no pula ke pu nono kuchou kuchou no shupha na bai. No ye khakulu shi no ushiba. Te itsa kumo ya kutsa. Bible. Rome akedo 10. Ajo 9 ke. If you confess with your mouth and believe in your heart. Nono umlolo no pulu okichino shupe. Alhou no Jisü Khristo no o aluba tsa yire. Nono ishi tsala no Jisü Khristo no khulvena bai, ino khalvetsini ipi Bible yire. Pulaga bai ipi Bible akhen Jisü penchane. Ampeu Jisü. Ishi tsala lono. No ye Ampeu ke. No ye khakulu ke. Ikhine kümtsü. Nono cross lono. Oji pesü. Lovetsai. Ishi tsala lono. Nono Ampeu ke. Nono ye khakulu ke. Ino. Ighi mono. Aküpülü vecho. Shupeni. Nye punu kithevai. Nye khakulu ishilvai. Ishi tsala lono. Akhine kütsügha lono. Kukho phelvai. Ningu akighini shinde. Hallelujah. Hallelujah.